Kita terlempar di Hattin, sahabat sejarah. Di Bukit Tandus ini, puluhan ribu pasukan kavaleri dan infanteri Sultan Salahuddin Al-Ayyubi mengepung pasukan salib yang kelelahan dan kehausan dan menyerangnya secara masif. Kemenangan besar di Hattin inilah yang kemudian membuka jalan bagi muslimin untuk merebut kembali Yerusalem. Sang Sultan bersama pasukannya memasuki Yerusalem tanpa pertumpahan darah. Lewat negosiasi diplomatik dengan balian dari Ibelin, beliau menjamin keselamatan warga sipil apapun agamanya, membebaskan tawanan, dan memberi kebebasan bagi umat Kristen untuk berziarah ke Yerusalem. Hal ini berbeda dengan 88 tahun lalu ketika pasukan salib menaklukkan Yerusalem, kuda-kuda mereka berjalan di atas genangan darah penduduk Muslim dan Yahudi. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kabar jatuhnya Yerusalem memicu respon besar di Eropa. Paus Gregorius VIII mengeluarkan bula Audita Tremendi, menyerukan Perang Salib Ketiga. Raja-raja Eropa, Richard the Lionheart dari Inggris, Philip II dari Prancis, dan Kaisar Romawi Suci Frederick Barbarossa bersatu memimpin ekspedisi besar merebut kembali Yerusalem. Kontingen Kaisar Frederick Barbarossa sebenarnya adalah ancaman terbesar bagi Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Namun Barbarossa gugur tenggelam terseret arus Sungai Salep. Ini menyebabkan mayoritas pasukannya pulang ke Jerman. Guy de Lusignan dan pasukannya melakukan pengepungan Acre. Namun Sultan Salahuddin Al-Ayyubi langsung bergerak mengepung balik. Terjadi pertempuran dalam kepung-mengepung. Selama 2 tahun, tanah sempit ini menjadi kuburan massal pasukan salib akibat wabah dan kelaparan. Kedatangan King Philip II disusul si hati singa di Acre menjadikan peta kekuatan berubah drastis. Bagi Sultan Salahuddin, ini menjadi sinyal untuk merubah fase perang defensif menjadi ofensif. Inilah duel artileri abad ke-12. King Richard membangun katapel raksasa yang didesain untuk meruntuhkan menara benteng. Namun, Sultan Salahuddin Al-Ayyubi merespon dengan katapel raksasa presisi yang mampu menerbangkan batu-batu seberat 300 kg. Di malam hari, api berbicara. Garnisun Ayyubiyah menggunakan naft atau api Yunani yang tak dapat dipadamkan. Satu persatu monster kayu pengepung salib berubah menjadi obor raksasa, ditambah baju besi mereka yang berubah menjadi oven. Mendengar musuh besarnya, Richard, jatuh sakit di Acre, Sultan Salahuddin Al-Ayyubi justru mengirim utusannya mengantar buah-buahan dan es pegunungan. Dari sinilah kebijaksanaannya dikenang sepanjang sejarah. Acre pun jatuh di tangan salib, dikarenakan tekanan militer dan logistik pasukan salib yang sangat masif. Namun kemenangan ini ternodai oleh arogansi Richard. Dia dan pasukannya menghina Leopold dari Austria dengan membuang benderanya ke lumpur. Richard menganggap pangkat Duk tidak setara dengan raja. Hal ini menimbulkan dendam pribadi yang mendalam.